Na, tabuk Tripura rajniti so Tripura bai ya, gota Bharatborsho ja rajnitik poristiti, ete India bloc ni je wave, political je wave, obo India bloc ni pokkhe hinwi mano. Karon tamni bagwi hwnmale 2019 o tabuk India bloc ni je 27 ta dol vote o bachalaimani ek loge, kaisa dol phano ek loge vote o bachalaiya. Bebak dol tabuk thansa wngwi Bharatborsho no bachirinani bagwi, Bharatborsho ni gonotontro, Bharatborsho ni songbidhan, Bharatborsho ni dhormo nirapekho no bachirinani bagwi, ebong bishes khe BJP RSS ni Hindutwabad je ideology, je bhabna, bo theke rokha khainani bagwi, ar deshoni je rashtrotto sompotti somosto kichu phalwi sarkar khe chirikha. Tile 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 tini 70-75 bosor ja sompotti wngkha Bharatborsho, ekta sompotti phano tini narwkliya, somosto kichu phalwi sarkar. Ei jaga bachawi Bharatborsho no rokha khainani proshne somosto birodhi dol rok tini 26 ta 27 ta ek loge vote o bachalaikha. Ar sobche mane tamnai NDA Narendra Modi 2019 o je dol rokno twi bo 303 ta seat mankha, tini o dol bini loge kwrwi. Tamil Nadu ni AIADMK bini loge kwrwi, Punjab ni Akali Dol bini loge kwrwi, nini Orissa ni Biju Patnaik bini dolo tini kwrwi. Borongso NDA je jot, Narendra Modi ni je jot, boni je ottachar, bini je soirachari, bini je tanasahi ni bagwi tini bini bobai je jara 2019 o ek loge vote o bachakha, borok tini borok dol yakarwi tini kebo kebo India jot, kebo kebo independent, borok tabuk vote o bachalai tongo. Sei dik theke naisik naikha hwnkhe je asole purapuri India bloc ni pokkhe. Ang ekta example rwano, norokni je mobile, YouTube channel, ang TV channel to bad se rwdi, TV channel to prai 99% TV channel Narendra Modi paisirikha rangni binimoye. YouTube bo kisu paikha, kintu sob YouTube no paiminya. Norokni YouTube no norok search khaikhe saimannai, bahai bomti wave choli tong. Narendra Modi boktita rwkha khe 2019 o 1 koti views ar wngo ek salsani bisingo. Ar tini 25,000, 30,000 ni bisi views ar wngya. Ar Rahul Gandhi boktita rwkha hwnkhe tini ekdino boktita rwkhai 80 lakh, 1 koti borok wngo. Nongni je potrika jara tongnai, Ravish Kumar, Deepak Sharma, borok political analysis khaikhai ghonta o 5 lakh wngo. Ar BJP ni NDTV theke, ABP News theke arombo khaiwi, tamnai je somosto tongo Arnab Goswami song saka hingka khai 5,000, 10,000 views wngo. Eteno Bharatborsho ni borok ni je mental, Bharatborsho ni monobhab, borok ni monobhab, abo bini reflection wngo. Ar sobche boro kok wngkha tabuk India, Bharatborsho ja obostha, ei Narendra Modi phaimani pore tin charta bishoy chwng naikha hwnkhe bahai Bharatborsho tong. Bharatborsho rang, ekta desh no tongo bini rangni dam ni upore nirbhor khaio. Tini 2014 salo tamnai je rangni dam, dollar ni dam 48 taka.